Akhirnya strip jalannya, lama nggak ada orang mancing di sini mungkin. Ya, ikutin terus video saya. Oke. Jalannya lupa, jalannya salah guys. Masuknya lihat jalannya. Ini aku memakai sepatu nih, safety. Soalnya dulu di sini banyak lintahnya banyak sekali. Oke. Dan spotnya, ini spotnya bawah di sana, nyamuknya banyak sekali. Mudah-mudahan hari kedua ini ada cintanya. Kita lihat tuh di sana ada biawak, bahasa Jawanya nyambi. Awali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya
Akhirnya nggak jadi boncos. Satu kali lempar langsung dia makan kocolan guys. Kocolan guys, menggunakan umpan soft rock EXP, ada in Thailand. Kocolan akhirnya nggak jadi boncos. Oke, mantap. Dan terima kasih sudah menonton video saya, dan terima kasih juga yang sudah support video-video saya. Oke. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Mantap.